Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Matan Tuhfatul Atfal, Nazam Ilmu Tajwid, bait 9 sampai 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wathani idghamun bisittatin atat في يرملون عندهم قد ثبتت لكنها قسمان قسم يدغما فيه بهنة بينمع لما إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلوثن إدغام بغيرهن في اللام ورا ثم كررن hukum nun sukun atau tanwin kedua adalah idgham yarmuluna hurufnya. Bacaan idgham itu terbagi dua. Pertama dengan dengung yanmu hurufnya. Namun bila berada di satu kata jangan didengung seperti kata dunia idgham tanpa dengung. Itu yang kedua, hanya dua lam dan ra itu hurufnya. Wasani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad sabatat lakinnaha qismani qismun yudghama fihi bihunnatin biyanmu'u lima إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلوثن إدغام بغير غنة في اللام ورا ثم كررن. Hukum nun sukun atau tanwin kedua adalah idgham yarmuluna hurufnya. Bacaan idgham itu terbagi dua. Pertama dengan dengung yanmu hurufnya. Namun bila berada di satu kata jangan didengung seperti kata dunia idgham tanpa dengung. Itu yang kedua, hanya dua lam dan ra itu hurufnya. Bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan pertama bait ke-9. Wasani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad sabatat. Hukum nun sukun atau tanwin kedua adalah idgham yarmuluna hurufnya. Wasani adapun yang kedua daripada hukum nun sukun atau tanwin adalah idghamun bisitatin atat, yaitu dengan 6 huruf yang datang pada bacaan idgham yahunnah. Fiyarmuluna indahum qad sabatat, telah tetap dalam kalangan ulama ahli tajwid itu pada kata yarmuluna. Pada bait ke-9 ini Nazim menyebutkan hukum nun sukun atau tanwin yang kedua, yaitu bacaan idgham, di mana jumlah semua huruf idgham adalah 6 huruf, yaitu ya, ra, mim, lam, wawu, dan nun, disingkat yarmuluna. Bait ke-10. Lakinnaha qismani qismun yudghama fihi bihunnatin biyanmu'u lima. Bacaan idgham itu terbagi dua. Pertama dengan dengung yanmu hurufnya.
Akan tapi bacaan idgham ini terbagi dua. Yang pertama adalah idgham yang didengungkan, dan bisa diketahui idgham tersebut biyanmu dengan kata yanmu, huruf pada kata yanmu. Pada bait ke-10 ini, Nazim menyebutkan bacaan idgham itu terbagi menjadi dua, yaitu satu yang disertai dengung dan yang kedua yang tidak disertai dengung. Dan di sini beliau menjelaskan bagian yang pertama, yaitu idgham bi ghunnah, adalah bacaan idgham yang disertai dengung. Secara bahasa, idgham artinya idkhal, memasukkan. Maksudnya adalah memasukkan bunyi huruf nun sukun atau tanwin ke dalam bunyi huruf idgham. Sekali lagi, yang dimaksud idgham yang artinya memasukkan, maksudnya adalah memasukkan bunyi huruf nun sukun atau tanwin ke dalam bunyi huruf idgham. Dan bi ghunnah artinya disertai dengung. Secara istilah, bacaan idgham bi ghunnah adalah apabila ada nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf idgham bi ghunnah. Apabila ada nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu idgham bi ghunnah. Itu pengertian idgham bi ghunnah secara istilah. Huruf idgham bi ghunnah berjumlah 4 huruf, yaitu ya, nun, mim, waw, disingkat dengan kata yanmu. Biyanmu ulima, diketahui dengan huruf yang berada pada kata yanmu. Cara membaca bacaan idgham bi ghunnah. Cara membaca bacaan idgham bi ghunnah adalah bunyi nun sukun atau bunyi tanwin tersebut dimasukkan ke dalam bunyi huruf idgham bi ghunnah sambil didengungkan. Jadi sekali lagi, cara membaca bacaan idgham bi ghunnah adalah bunyi huruf nun sukun atau bunyi tanwin dimasukkan ke dalam bunyi huruf idgham bi ghunnah lalu sambil didengungkan. Contoh bacaan idgham bi ghunnah sebagai berikut. Contoh bacaan idgham bi ghunnah di dalam ayat Al-Quran sebagai berikut. Pertama, nun sukun atau tanwin bertemu ya. 1 Quran surat 99 Az-Zalzalah ayat 7. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Faman ya'mal, nun sukun bertemu ya. Bunyi nun sukun dimasukkan ke dalam bunyi ya sambil didengungkan. Jadi tidak boleh faman ya'mal, tetapi faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. 2 Quran surat 99, masih 99 Az-Zalzalah ayat 7. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Khairan yarah. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa tanwin bertemu ya. Cara membacanya, bunyi tanwin dimasukkan ke dalam huruf ya sambil didengungkan. Khairan yarah. Tidak boleh dibaca khairan yarah, tetapi khairan yarah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. 2 Nun sukun atau tanwin bertemu nun. 1 Quran surat 78 An-Naba ayat 30. فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. فَلَنْ نَزِيدَكُمْ. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa nun sukun bertemu nun. Cara membacanya dibaca dengung. Falan nazidakum. 2 Quran surat 2 Al-Baqarah ayat 58. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Hittatun naghfir. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa tanwin bertemu nun.
bunyi tanwin dimasukkan ke dalam bunyi nun sambil didengungkan. Hittatun naghfir, tidak boleh dibaca hittatun naghfir, akan tapi sambil didengungkan. Hittatun naghfir wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. 3. Nun sukun atau tanwin bertemu mim. Quran surat 111 Al-Lahab ayat 5. Fi jidha hablum min masad. Min masad. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa nun sukun bertemu mim. Cara membacanya, bunyi nun sukun dimasukkan ke dalam mim sambil didengungkan. Tidak boleh dibaca min masad, tetapi mim masad. Fi jidha hablum min masad. 2 Quran surat 111, masih Quran surat 111 Al-Lahab ayat 5. Fi jidha hablum min masad. Hablun min. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa tanwin bertemu mim. Cara membacanya tidak boleh dibaca jelas hablun min. Akan tapi bunyi tanwin tersebut dimasukkan ke dalam bunyi mim sambil didengungkan. Hablum min. Fi jidha hablum min masad. 4. Nun sukun atau tanwin bertemu waw. Quran surat 85 Al-Buruj ayat 20. Wallahu min waraihim muhit. Min waraihim. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa nun sukun bertemu waw. Cara membacanya tidak boleh jelas min waraihim, akan tapi bunyi nun sukun tersebut dimasukkan ke dalam huruf waw sambil didengungkan. Min waraihim. Dan tidak boleh hanya memasukkan saja tanpa didengung. Contoh min waraihim, akan tapi dimasukkan sambil didengungkan. Min waraihim. Wallahu min waraihim muhit. 2 Quran surat 111 Al-Lahab ayat 1. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Lahabin wa tab. Contoh bacaan idgham bi ghunnah berupa tanwin bertemu waw. Cara membacanya tidak boleh jelas lahabin wa tab. Dan tidak boleh hanya dimasukkan tanpa dengung. Lahabin wa tab. Akan tapi bunyi tanwin tersebut dimasukkan ke dalam bunyi waw sambil didengungkan. Lahabi wa tab. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Bait ke-11. Illa idza kana bi kilmatin fala tudghim ka dunya thumma sinwanin tala. Namun bila berada di satu kata jangan didengung seperti kata dunia. Apabila ada idgham bi ghunnah atau nun sukun bertemu dengan huruf idgham bi ghunnah, akan tapi berada dalam satu kata, satu kalimat bahasa Arabnya, dalam istilah Indonesia kata, maka tidak boleh dibaca dengung, tidak boleh dibaca idgham bi ghunnah, karena itu bukan bacaan idgham bi ghunnah. Pada bait ke-11 ini nazim mengecualikan apabila ada nun sukun bertemu huruf idgham bi ghunnah, apabila ada nun sukun bertemu huruf idgham bi ghunnah dalam satu kata, maka bacaan itu tidak disebut sebagai idgham bi ghunnah dan cara membacanya pun tidak boleh didengung. Bacaan semacam itu dinamakan bacaan izhar mutlak atau izhar wajib, dan cara membacanya harus dibaca jelas atau wajib dibaca jelas sebagaimana
namanya izhar wajib atau izhar mutlak. Secara lebih luas, bacaan izhar sendiri berjumlah 3, yaitu izhar halki, izhar mutlak, dan izhar qamariyah. Izhar halki sudah dibahas yang lalu, izhar mutlak, dan kemudian ketiga izhar qamariyah insyaallah akan kita bahas nanti. Bacaan izhar mutlak dalam Al-Quran hanya ada 4, yaitu dunya, qinwanun, sinwanun, bunyanun. Dunya adalah satu kata, qinwanun satu kata, sinwanun satu kata, bunyanun juga satu kata. Satu kata dunya, Quran surat 2 Al-Baqarah ayat 201. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya berada dalam satu kata, sekalipun nun sukun bertemu ya tidak boleh dibaca dengung karena itu bukan bacaan idgham bihunnah, akan tapi namanya bacaan izhar mutlak atau izhar wajib. Wajib jelas. Fid dunya. 2 kata qinwanun. Quran surat 6 Al-An'am ayat 99. Wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniyah. Wa minan nakhli min tal'iha qinwanun. Sukun bertemu waw akan tapi berada dalam satu kata, maka tidak boleh dibaca dengung sebab bukan bacaan idgham bihunnah, akan tapi harus dibaca jelas karena itu merupakan bacaan izhar mutlak. 3 kata sinwanun. Quran surat 13 Ar-Ra'd ayat 4. Wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan. Wa nakhilun sinwanu wa ghairu sinwan. Sinwanun dibaca jelas, sinwanun. 4 kata bunyanun. Quran surat 61 As-Saff ayat 4. Ka'annahum bunyanun marsus. Bunyanun. Bait ke-12. Wasani idghamun bi ghairi ghunnah fil lami wa rasumma karriranna. Wasani idghamun bi ghairi ghunnah fil lami wa rasumma karriranna. Wasani idghamun bi ghairi ghunnah fil lami wa rasumma kariranna. Wasani idghamun bi ghairi ghunnah fil lami wa rasumma kariranna. Idgham tanpa dengung itu yang kedua, hanya 2 lam dan ra itu hurufnya. Idgham tanpa dengung itu yang kedua, hanya 2 lam dan ra itu hurufnya. Pada bait ke-12 ini nazim menyebutkan bacaan idgham yang kedua, yaitu idgham bila hunnah. Idgham pertama idgham bi hunnah, idgham kedua idgham bila hunnah. Idgham bila hunnah adalah bacaan idgham yang tidak disertai dengung. Secara bahasa, idgham artinya idkhal, memasukkan. Maksudnya memasukkan di sini adalah memasukkan bunyi huruf nun sukun atau bunyi tanwin ke dalam bunyi huruf idgham. Sekali lagi, yang dimaksud idkhal memasukkan adalah memasukkan bunyi huruf nun sukun atau tanwin ke dalam bunyi huruf idgham. Dan bila hunnah
artinya tidak disertai dengung. Bila hunnah artinya tidak disertai dengung. Secara istilah bacaan idgham bila hunnah adalah apabila ada nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf idgham bila hunnah. Mudah sekali. Secara istilah idgham bila hunnah adalah apabila ada nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf idgham bila hunnah. Huruf idgham bila hunnah sendiri berjumlah hanya 2, yaitu huruf lam dan huruf ra. Cara membaca bacaan idgham bila hunnah adalah bunyi nun sukun atau tanwin dimasukkan ke dalam bunyi huruf idgham bila hunnah tanpa didengungkan. Bunyi nun sukun atau tanwin dimasukkan ke dalam bunyi huruf idgham bila hunnah tanpa didengungkan. Contoh bacaan idgham bila hunnah sebagai berikut. 1. Nun sukun atau tanwin bertemu lam. Quran surat 112 Al-Ikhlas ayat 4. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Yakun lahu. Contoh bacaan idgham bila hunnah berupa nun sukun bertemu lam. Cara membacanya, bunyi nun sukun dimasukkan ke dalam bunyi lam, lalu tidak boleh didengungkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak boleh dibaca yakullahu, tetapi hanya dimasukkan saja. Yakullahu walam yakullahu kufuwan ahad. 2 Quran surat 100 Al-Adiyat ayat 11. Inna rabbahum bihim yawma idil khabir. Yawma idin la khabir. Contoh bacaan idgham bila hunnah berupa tanwin bertemu lam. Bunyi tanwin tersebut dimasukkan ke dalam huruf lam dan tidak boleh didengungkan. Tidak boleh dibaca yauma idzil khabir, tetapi yauma idzil khabir. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. 2. Nun sukun atau tanwin bertemu ra. Quran surat 83 Al-Mutaffifin ayat 15. Kalla innahum 'an rabbihim yawma idzil lamahjubun. An rabbihim. Idgham bila hunnah berupa nun sukun bertemu ra. Bunyi nun sukun dimasukkan ke dalam bunyi ra tanpa didengungkan. Tidak boleh cara membacanya ar-rabbihim, tetapi tidak boleh didengungkan, yaitu ar-rabbihim. Kalla innahum ar-rabbihim yawma idzil lamahjubun. 2 Quran surat 101 Al-Qari'ah ayat 7. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. 'Ishatin radiyah. Idgham bila hunnah berupa tanwin bertemu ra. Tidak boleh dibaca jelas 'ishatin radiyah, dan juga tidak boleh dibaca idgham tetapi didengungkan 'ishatir radiyah. Yang betul harus dibaca idgham, yaitu memasukkan bunyi tanwin ke dalam ra tanpa didengungkan. 'Ishatir radiyah. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. Sekian, semoga bermanfaat. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.